Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика налук пухассипе Атӑл тӑрӑхӗнче тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Ун пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Шупашкарти ҫуртсене юсама кӑҫал 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна еплерех тӑкакланине вырӑна тухса тӗрӗслерӗҫ. Кӑҫал кӗркунне салтака каякан чӑваш ачисем ҫуррине яхӑн режимлӑ ҫар чаҫӗсене лекеҫҫӗ. Чӑваш Ен налук пухассипе Атӑл тӑрӑхӗнче 13-мӗш вырӑнтан тӑваттӑмӗшне ҫӗкленнӗ. 2016-мӗш ҫулта Шупашкарта тӗнчере хӑвӑрт утакансен чемпионачӗ иртет. Ӑна йӗркелес тата ҫӳллӗ шайра ирттерес ыйтӑва тата хӑш-пӗр саккун проекчӗсене Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кун йӗркинче 32 ыйтӑва пӑхса тухма палӑртнӑ. Ҫавна кура кашни саккун проектне кӗске вӑхӑтра тишкерме тӑрӑшрӗҫ. Министрсен Кабинечӗн ларӑвне Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Социаллӑ тытӑмри улшӑнусене уҫӑмлатнӑ хыҫҫӑн финанс министрӗ Светлана Енилина сӑмах илчӗ. Вӑл ведомствӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑран пӗрлештернӗ бюджета 998 миллион тенкӗ ытла хушма укҫа кӗнӗ. Налуксене пухассипе пирӗн республика Атӑлҫири 13-мӗш вырӑнтан тӑваттӑмӗшне тухнӑ. Федераци бюджетӗнчен инноваци проекчӗсене пурнӑҫлама та укҫа самай кӗнӗ. 2010-мӗш ҫулта республика уйӑрнӑ пӗр тенкӗ пуҫне ҫӗршыв бюджетӗнчен 36 пус уйӑрнӑ. Республикӑри муниципалитетсен ял хуҫалӑх экономикине аталантарассипе ӑмӑртусем йӗркеленӗ. Ӑна хамӑр тӑрӑхра тухакан таварсен калӑпӑшне ӳстерес шанчӑкпа пуҫарнӑ. Ял хуҫалӑх тӗллевӗпе усӑ куракан ҫӗрсене шӑварса тӑмашкӑн ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Вӑл 2020 ҫулчченех пурнӑҫланса пымалла. Пӗлтерӗшлӗ ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Хула, ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ культурӑпа кану учрежденийӗсене те пур енлӗн аталантарма патшалӑх пулӑшма тӗллев лартнӑ. Тӗрлӗ аппаратура, хатӗрсем туянма 15 миллион тенкӗ ытла уйӑрать. 2016-мӗш ҫулта Шупашкар тӗнчери хӑвӑрт утакансен ушкӑнӗсене йышӑнать. Чемпионата халех хатӗрленме пуҫламалла, вӑл ҫӳллӗ шайра иртмелле терӗ Чӑваш Министрсен Кабинечӗн председателӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитес вӑхӑтра патшалӑх канашне тухса хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарӗ. Унтан вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатӗ, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене палӑртӗ. Ҫак документ республика правительстви, патшалӑх канашӗ, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем валли малашне ӗҫлемелли программа пулӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илӗ. Вӗсене халӗ йышӑнма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Мӗн кӑсӑклантарнине республикӑра пурӑнакансем ахаль ҫырупа, электронлӑ майпа е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме пултараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫынсене уйрӑмах обществӑлла автотранспорт ыйтӑвӗсем, сывӑ пурнӑҫ йӗрки, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусен пахалӑхӗ хумхантарнӑ. Вӗсене пурне те ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе тӗплӗ тишкернӗ, чылай йышӑну тунӑ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тесен тата мӗн тумалла? Стена ӗҫ кирлӗ. Вот шел пулин те республикӑра нумайӑш тухса ӗҫлесе ҫӳретпӗр вӗт Мускав тӑрӑхне кайса. Вот, ялта ӗҫ кирлӗ. Ну, вӑл Чӑваш Республикин проблеми кӑна мар-ха ӗнтӗ. Ну, мӗнле калас, Россия проблеми темелле, Атӑлҫи проблеми. Но спорт енӗпе вот лайӑх ӗҫсем турӑмӑр ҫапла вӗт. Вӑл енӗпе мана савӑнтарать. Вот мӗнле калас, чӑвашла калапӑр-ха, урӑ пурнӑҫ ӗҫки, урӑ пурнӑҫ йӗрки темелле ӗнтӗ. Вот вӑл енӗпе вот хамӑр Николай Васильевич илес пулсассӑн та пысӑк ӗҫсем туса пыратпӑр. Ҫавӑ савӑнтарать. Ӗҫ вырӑнӗсем нумайрах пулмалла та. Ӗҫ вырӑнӗсем нумай ҫамрӑксем республикӑра ӗҫлемелле, Москвана ҫӳремелле мар. Укҫа ытларах тутармалла. Ӗҫ вырӑнӗсене нумайрах кирлӗ, сахал, и зарплата тӑтӑш. Ҫамрӑксене зарплата сахал тӳлеҫҫӗ, как начинающие. Ӗҫ укҫине ӳстерсен лайӑхрахчӗ. Ӗҫ укҫи ӳстерсен лайӑхчӗ ӗнтӗ, чӑнах та. Водителем ӗҫлеп 75-мӗш ҫултанпа. Ӗҫ укҫи пӗчӗк? Пӗчӗк. Мӗн ӗлӗк, ӗлӗк пӗчӗккӗ пулнӑ ку при коммунизмра. Халь те ҫавӑн пекех нумай мар. А мӗн чухлӗ илетӗр эсир халӗ ҫак Мӗнле калама? Минималкӑран пӑртак пысӑкрах. Ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫынсем ӗҫ укҫи сахал тӳленипе, ҫавӑн пекех ӗҫ вырӑнӗсем ҫитменнипе кӑмӑлсӑр пулни паллӑ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Раҫҫейри перекет банкӗ 773 ҫул тултарчӗ. 1841-мӗш ҫулта чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пӗрремӗш Николай патша перекет кассисем уҫасси пирки указ кӑларнӑ. Ҫак кунтан пуҫланнӑ та ӗнтӗ перекет банкӗн историйӗ. Менелнике Чӑваш Енре те тивӗҫлӗ шайра ирттерчӗҫ. Паллӑ пулӑма халалласа Шупашкарта пресс-конференци иртрӗ. Унта республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Чи малтанах уява пухӑннисем банк ҫуралнӑ кунне халалласа ӳкернӗ фильма пӑхрӗҫ. Ун хыҫҫӑн Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗн Чӑваш Енри управляющийӗ Юрий Бычковский Раҫҫейри чи пысӑк финанс учрежденийӗ мӗнпе сывланине тата юлашки вӑхӑтра мӗнле пысӑк ӗҫсем туса ирттернине каласа пачӗ. Республикӑри тӗрлӗ инвестици проекчӗсене пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшас ӗҫре те банк тӳпи пысӑк. Илемлӗ балкон, юсавлӑ лифт тата ҫӗнӗ ҫурт тӑрри. Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсама кӑҫал 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫе хваттерсенче пурӑнакансем хӑйсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Мӗнле ҫумӑр ҫӑвать, шу кайнӑ. Ак ҫакӑнта салӑра кайнӑ, укӑлта кайнӑ, кухньӑра кайнӑ. Тас лартап, витре лартап ҫитмест. Антонина Кузьминана текех ҫумӑр хӑратмӗ. Вӑл пурӑнакан ҫурт тӑррине ҫак кунсенче улӑштарса та пӗтерӗҫ ӗнтӗ. Хваттерсенче пурӑнакансем ӗҫсем мӗнле пынине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Юсавӑн пӗр пайне вӗсем хӑйсен кӗсйинчен саплаштараҫҫӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсамалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал хула бюджетӗнчен 120 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пурӗ 30 ҫуртра ӗҫсем пыраҫҫӗ. Тӑкаксен 25 процентне хваттерсенче пурӑнакансем тӳлеҫҫӗ. Лифтсем, 43 лифтсем юсарӗҫ. Общежитисенче электропроводкӑсене ылмаштарчӗҫ ӗнтӗ. Вот хальхи самантра ӗнтӗ 30 ҫуртра ремонт тӑватпӑр. Вӗсенче ӗнтӗ пӳрт тӑррисене те ылмаштараҫ. Вот ҫак ҫуртра пӳрт тӑррине ылмаштараҫ. Вот юнашар Лумумы 14-мӗш ҫуртра ылмаштараҫ. Паянхи куна виҫӗ ҫуртпа ҫурт тӑррисене ӗнтӗ ылмаштарнӑ. Тата балконсене икӗ ҫуртпа ылмаштарнӑ ҫак 30 ҫуртран ӗнтӗ. Ыттисемпе ӗҫсем пыраҫ. Ҫуртра мӗнле ӗҫсем пурнӑҫламаллине хваттерсенче пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Унтан аукцион ирттерсе подряд организацине суйлаҫҫӗ. Программа ҫитес ҫул та тӑсӑлӗ. 40 ҫуртра юсавсем иртӗҫ. Ӑҫта тата мӗн тӑвассине ҫак кунсенче палӑртӗҫ. Халь крыша витрӗҫ, питӗ савӑнатӑп. Виличчен хоть крыша вилет. Ран шу кайманнине кура кортӑм ӗнтӗ халь. Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Раҫҫей ҫарӗнче хӗсметре тӑма тивӗҫлӗ чӑваш ҫамрӑксен пӗрремӗш ушкӑнӗсене Канашран ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсене ӑсатма тытӑннӑ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен пыракан призыв кампанийӗ вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑран 1204 яша салтака илмелле. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енӗн хулисемпе районӗсенче 26 призыв комиссийӗ ӗҫлет. Ҫар комиссариачӗсенче салтака каякансен докуменчӗсене тишкереҫҫӗ, медкомиссисем ҫавӑнтах вӑл е ку ҫамрӑк ҫара юрӑхлӑ е ҫук тесе йышӑну тӑваҫҫӗ. Кӑҫал салтак атти тӑхӑнакансен йышӗ ытти ҫулхинчен сахалрах. Анчах ҫавӑнпа пӗрлех ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисен сывлӑх тӗлӗшпе ҫирӗпрех тата пӗлӳ енӗпе вӑйлӑрах пулмалла хальхинче. Енчен те малтан салтака каякансен 18 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ пулмалла пулнӑ пулсан, халӗ ҫак кӑтарту 20 процент таранах ӳснӗ. Ку вӑл кӗркунне Чӑвашран каякансен 49 проценчӗ режимлӑ ҫар чаҫӗсене лекессипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр майлӑ каласан, вӗсене ҫарти вӑрттӑн тата питӗ вӑрттӑн информаципе ӗҫлеме шанаҫҫӗ. Ҫар комиссариачӗсенче ӗҫлекенсемшӗн ку ҫӑмӑлах мар пулӗ теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни иккӗмӗш ҫамрӑка режимлӑ чаҫе ямалла пулать-ҫке-ха. Игорь Поручиков, Республика. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа ҫирӗммӗшӗччен Чӑваш Енре «Ачасем тата ҫемье» акци иртет. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери ача кунне халалланӑ. Паллах, ҫак кунсенче ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ пепкесене ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Акци вӑхӑтӗнче ура ҫинче аран тӑракан ҫемьесемпе, вӗсен ҫитӗнсе ҫитмен ачисемпе ятарлӑ тӗлпулусем иртӗҫ. Специалистсем хальхи вӑхӑтра кашни ачапа кӑмӑллӑн калаҫса лайӑх ҫемье еплерех ҫавӑрасси пирки тата пурнӑҫри чи ҫивӗч ыйтусем ҫине урӑх куҫпа пӑхма вӗрентме хатӗр. Чӳк уйӑхӗн 14-мӗш 15-мӗшӗсенче психологипе педагогика тата сывлӑха ҫирӗплетмелли коррекци центрӗнче атте-аннесӗр тӑрса юлнӑ ачасем валли уҫӑ алӑксен икӗ кунлӑхне ирттереҫҫӗ. Унта ҫирӗп йӑлана кӗнӗ тӑлӑх ачасемсӗр Чӑваш Ен автокараван пулать. Ҫак акци программи ачана усрава илес текенсене те айккинче хӑвармасть. Вӗсем валли тӑлӑха усрава илнӗ ашшӗсемпе амӑшсен шкулӗнче ятарлӑ уроксем ирттереҫҫӗ. Тӑван ачасемпе йывӑрлӑхсем тухнӑ ҫемьесем 53 92 23 номер ҫине шӑнкӑравласа пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Хӗрӳ линире ӗҫлекенсем сирӗн шӑнкӑрава талӑкӗпех кӗтеҫҫӗ. Атӑлҫири чи лайӑх ача-пӑча библиотекарӗсенчен пӗри Чӑваш Енре пурӑнать. Шупашкарта иртнӗ конкурсра ҫӗнтерӳҫе икӗ номинацире палӑртрӗҫ. Ачасене вулама явӑҫтаракан чи лайӑх проектра Киров облаҫӗнчи Александр Грин ячӗллӗ библиотекӑн литературӑпа искусство пай пуҫлӑхӗ Екатерина Цивилева мала тухрӗ. Пермьри ача-пӑча библиотекин заведующийӗ Елена Герасимова ачасене тата ҫамрӑксене библиотекӑра лайӑх пӑхнӑшӑн номинацире ҫӗнтернӗ. Конкурсра тунӑ ӳсӗмсемшӗн Мордва Республикинчи Татьяна Кострована, Тольяттири Инна Парваткина, Чӑваш Енри Канаш хулинчи вулавӑшра тӑрӑшакан Елена Васильевӑна та парнесемпе хавхалантарнӑ. Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртӗнчи ултӑ хут ҫиччӗ галерейӑра черетлӗ курав. Хальхинче культурӑпа искусствӑна кӑмӑллакансем паллӑ ал ӑстин ӗҫӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Олег Вьюновӑн тӑмран тунӑ япаласене халӑх хапӑл туса кӗтсе илчӗ. Олег Вьюнов ятне илтсессӗн искусство ӗҫченӗсен куҫ умне тӳрех ҫак илемлӗ япаласем тухаҫҫӗ. Кашниех хӑйне евӗрлӗхпе палӑрса тӑрать. Ку е вӑл япалана пӗртте тӑмран тунӑ теме ҫук. Ҫутӑ ӳкнипе кашни япала фарфор пек ялтӑраса ларать. Илемшӗн тунӑ кӳлепесемсӗр пуҫне ал ӑсти кил таврашӗнче усӑ курмалли чашӑк-тирӗк те калӑплать. Калӑпӑр, ҫак пысӑк сӑмсаллӑ чейникре питӗ тутлӑ чей пулать. Хупӑллӑ чӳлмекре шӳрпе пӗҫерме меллӗ. Чи пӗлтерӗшли вара кирек мӗнле чашӑк-тирӗк пулсан та хӗррисене ятарласа ҫавӑрттарса хунӑ. Ун пек шӳрпе тӑкӑнмасть. Питӗ интереслӗ ӗҫсем кунта. Тӑмран ӑсталанӑ ӗҫсем кунта хальхинче пирӗн. Ку ӗҫсене чӑн малтанах ӗнтӗ паллӑ пирӗн ал ӗҫ ӑсти, вырӑсла каласан керамист тепӗр ӗнтӗ, Олег Александрович Вьюнов. Вӑл пӗччен мар кунта, хӑйӗн ӗҫӗсене пӗччен тӑратман, хӑйӗн вӗренекенӗсене тӑратнӑ. Мӗншӗн тесен паллӑ ал ӗҫ ӑсти, ҫавӑн чухлӗ анчах вӑл паллӑ, чӑннипех те ал ӗҫ ӑсти пулса тӑрать. Енчен те унӑн вӗренекенӗсем пур пулсан, вот Олег Александрович вӗсенчен пӗри. Кам интересленет ҫав ҫак ӗҫпе, вӗсене вӑл вӗрентме тӑрӑшать, ӑсталама кӑтартса парать, хӑй ӑсталать, вӗрентет. Ҫавӑн пекех ун патӗнче ачасем те вӗренеҫҫӗ. Халь вӑл нумай пулмасан анчах икӗ студи уҫнӑ, пӗр студи ӗнтӗ унӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарта, тепри Шупашкарта. Олег Вьюнов пӗлтӗр Раҫҫей ал ӑстисен конкурсӗнче тупӑшса иккӗмӗш степеньлӗ диплома тивӗҫнӗ. Олег Александрович ачасене хӑй йӗркеленӗ «Золотой стек» студинче вӗрентет. Шӑп та лӑп унӑн вӗренекенӗсен ӗҫӗсем ҫак куравра вырӑн тупнӑ. Чӑваш халӑх пултарулӑх ҫурчӗн ӗҫченӗсем ылтӑн алӑллӑ тӑм ӑстисене хастарлӑхшӑн дипломсем пачӗҫ. Малашне те ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Сергей Рябчиков. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.